Sasandwa komsomluko thina sasesilungiselela ukuthi senze asekho. Kubuhlungu kuyaqaqamba nabenzi bokubi lapho bekhona ngithi uNkulunkulu akenze umusa. AmaKasenzo Meyiwa nosanxungupheleyo uthi ufuna ubulungisa nangona sele kudlule iminyaka eli-11 wathi wabulawa unyana wakhe kwikhaya lalowo wayencuma naye eVosloorus ngo-2014. Indlu yami yona ngiyayifuna ngoba ngiyaphuma ku-Type 50 noma ungazubiza. Inkondekazi eneminyaka engama-65 ubudala yaseTshepisong eRoodepoort kwiphondo laseRhawutini ithi ifuna indlu yayo neyayithengisayo ngonyaka ka-2021. Sinamkele kwindaba zethu, ndaba endodwa, ndaba nophumza, sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Abalandeli be-Orlando Pirates batyelele usapho lukaSenzo Meyiwa eMlazi eThekwini namhlanje ukukhumbula iminyaka eli-11 sukela oko wadutyulwa wabulawa eVosloorus eRhawutini. Usapho lukaMeyiwa lusakhali isibhonono lufuna ubulungisa yaye luthi amanxeba okubulawa kukaSenzo awanakuze aphole kungekabanjwa oyena mntu owakhupha umphefumlo wakhe. Usapho lukaSenzo Meyiwa wayengukapteni weBafana Bafana luvakalise ukungaxoli ngokungancinwa enkundleni yamatyala kwabantu ababekho endlini ngethuba ibulawa, kuquka lo wayesakuba sisithandwa sakhe uKayleigh Khumalo anomntwana naye. Sekwanele. Yazi kwanele manje. Sekwanele. Senikwenzile kwanele. Nikwenzile kwanele. TV angiyibuki mina. Angilibuki leli cala ngoba ngazi ngibukani yini engiyibukayo. Abantu abasendlele bakhuluma iqiniso ngekani yabo. Abakhuluma iqiniso ngoba khona bangeke bafe. Khona ingane zifa emahlathini kodwa abantu batholwe. Kodwa usenza ufele endlini abantu bebekhona. Khona bangabizwa babizwa ngani? Akabizwa ngani uMakaKheli? Akabizwa ngani uKheli? Wayekhona endlini. Akabizwa ngani uLongethwala? Wayekhona endlini. Ingane ikhethi phela emasini. Olusapho luthi amapolisa athe qolo ukubanika ithemba eliphelela emoyeni mihla le kodwa akukho miphumela ebonakalayo. Sekuyiminyaka ewu-11 ubulungisa sibutholi. Akukho nje nogodwa ukuphathekayo bafika bazosithembisa sizobuye kuphela inyanga singababambanga abantu. Lokhu nalokhu behleli befika amaphoyisa nabo bonke izikhulu ezinye zakakhona kahulumeni ziyafeza zothembisa uMakaSenzo la kodwa akukho nogodwa ozobi namhlanje. 1 babekhona endlini bebonke esakubone sabona uTu sabona uMthoko sabona uZandi bevela enkantolo asimbonanga uKheli asimbonanga umfana kaChika asimbonanga uMakaKheli ezovela ezokhuluma lapha babekhona bonke endlini kwenzeka kanjani sisonke sisendlini uzodutshula umuntu nina nitholi ngisho umyoco wodwa kuphinde nobulungisa asibutholi. Kambe abalandeli namalungu eqela leOrlando Pirates athi ukwenza ngoluhlobo kukulondoloza umnombo washiywa ngulonozinti weliqela xeshikweni ezama ukubonisa uMakaSenzo kokuba basekho abantu abasawukhumbulayo umzila wale ndedeba yakwaMeyiwa. So we came here to give our mother an early Christmas. We brought gifts, we brought things and other aspects. The nature of our visit is to ensure that she does not find herself lonely. As Orlando Pirates supporters, as Senzo Meyiwa branch, as the Orlando Pirates within the eThekwini region, we love her so much. Senzo Meyiwa deserves justice. The family deserves justice. The South African citizens deserve to know if those people that are there are the real people. Let evidence show. But as things stand, there are lots of questions than answers. Usapho ke lukwamemelele kurhulumente ukuba ngenelele ngokuqinisekisa ukuba inyani ngeyona nto yenzekayo ngobusuku bokubhubha kukaSenzo iyavela yaziwe lilizwe nehlabathi liphela. Inkondekazi eneminyaka engama-65 ubudala yaseTshepisong eRoodepoort kwiphondo laseRhawutini ithi ifuna indlu yayo neyayithengisayo ngonyaka ka-2021. uElsie Ramasobana uhlala kwisitalato sendlu eyayilikhaya lakhe nesele ngoku ingumzi wosapho olwayithengayo. Usapho lwale nkondekazi luthi ewe ngokwenene le ndlu yathengiswa ngokusemthethweni ngumnini wayo nangona sele eyifuna ngoku.
Indlu yami yona ngiyayifuna ngoba ngiyaphuma ku-title deed. Noma ungazubiza. She was normal when the time athengisa indlu. She was very normal. Beka right, umuntu oshapha because of behlala FA6 to omunye umngane wakhe which is bebajwayelene baphuma bonke from Platfontein and which is beba sharp. Bengekho into ekhona ngogogo beka right. Indoda eyathenga lo mzi ithi ayihlalanga kakuhle kuba ngoku umakhulu ufuna ukuhlala nabo ngetshova. I bought the house in 2021 via an agent, which was the name of Julia Ramasoga. That was the agent. The house was purchased for an amount of 250,000. Yes, so we did everything via the attorneys of Brian Alberts. Those were the attorneys that went through the process and took the process so that the house can get registered and everything. Inkokheli yasekuhlaleni ithi bazama ukumnqanda umakhulu ukuba angayithengisi lendlu kodwa inzame zabo zange zisebenze. Umama uyowathengisa umuzi esaphilile kahle ekhanda. Waya ngokuya ngiyacabanga ukuthi mhlambe uyi-depression anxiety. Usekabuya usufuna ukubuyela kwakhe kodwa cha wathola ukuthi indlu obuyithengisile manje umama uhleli lapha estradini eRoots First la bekaqhashe khona ngoba akasafuna ubhadala. Uhleli la ngaphandle besicela nje ukuthi mhlawumbe ugogo mabengamthatha ngoba umama akaphilile ngokomqondo siyambona nathi singabahlali ukuthi akasaphilile. Abahlali baseThepisong bamemelela kuRhulumente ukuba athathwe umakhulu asiwe kwikhaya labantu abadala okanye kwisibhedlele esizokumnceda. Bangaphaya kwama-90 abafundi bematric abamemelela ukuba makabanjwe umnikazi wesikolo somgunyathi kulandela ukufumanisa kwabo ukuba esi sikolo asibhaliswanga ukuba sichophele iimviwo zematric. Abafundi bakufumanise oku ngethuba beyokubhala iimviwo zabo kwisikolo iMatric Scholars Academy eThekwini ngoLwesibini. Umfundi ngamnye uhlawule imali engaphaya kwama8,000 ukuze akwazi ukuchophela iimviwo. Ukanti abakwantsasana kwakunye nesebe lezemfundo KwaZulu-Natal bayayiphanda le nyewe. Esi sikolo samabanga phakamileyo nesisebenzela phansi kweDurban University of Technology siphansi kophando emva kokubhaqwa kokusebenza kwaso ngokungekho semthethweni. Oku kufunyaniswe lisebe lezemfundo kweli phondo ngethuba abafundi belungiselela ukuchophela iimviwo zokuphela konyaka. Xa sifika hayibo unombuso akasinikezi timetable. Uyatsho into yobana asikho registered kwa-education. Khawufana ucinga uzazi ubhala ngoLwesine i-depression ozoba nayo, ukothuko ozoba nako, ukukhathazeka ozoba nako, ubuhlungu ozobuva because nombuso the time eyitsho lento upholile akabethulana ngwani uyayitsho nje like akayitsho into way but abayo ukhathazekile wayitsho nje ba anizubhala abantu abam anikho registered kwa-education wasinikeza incwadi etshoyo ebhalwe nguye pexolisa khona. Aba bafundi bakholwa ukuba wonke lo mgunyathi umalunga nemali kuphela. Unombuso imali wayeyiqoqa bhuti to an extent that xa ungabhatalanga awungene esikolweni, awufundi, ukulinda ude ubhatale. If ever noba uyeza phambi kwakho uzobika ingxaki yakho akayimameli lo ngxaki leyo, ufuna imali qha. Eli ziko lemfundo linezifundo eziliqela nequka kuzo izifundo zezenzululwazi, ezezibalo kunye ne-accounting. Aba bafundi nabangamaxhoba esi sikolo somgunyathi bathi esi sikolo basibona kumakhasi onxibelelwano kwaye basithemba ngenxa ye-DUT. Ezi video babepromota ngazo bepromota le nonsense kaNombuso sebezidilithile. So ii-influencers zalapha eSouth Africa ziyasithengisa aziqale zijonge into ezixhelele imali zithengisa ngobomi bethu. Wa depressed bhuti. Ubona ukuthi wa-apply but i-approval ukuthi nayo isikole has been registered. Si-approve yiwe. By Department of Education again. Anginaye approve Department of Education. Iziko lemfundo ephakamileyo iDurban University of Technology lizibhekelisile kwesi sikolo nangona kusekho imibuzo eliqela yokuba kutheni lingakhangela isiphonononge esi sikolo sisebenzela kumasango aso.
Icandelo lesipolisa elijongene nezobunhlola kunye necandelo elichasene namaqela onqevu lithi akusensuku zatywala kubanja abarhanelwa abane abathe bavulela ngerhuluwa ngakumakhwenkwe asixhenxe nalapho kuthe kwasweleka ababini kubo kwisehlo erhaneleka ukuba sinxulumene nemigewu eWestbury. Silijelo leendaba sithe make siqwalasele ukuba yintoni esembindini walo mkhwa wodushe lolutsha kule ndawo, dushe olo amapolisa akholelwa ukuba luphenjelelwa imilo yonqevu kule ndawo. Imigulukudu, imipu kunye neziyobisi. Lena ingxaki yobudlobongela egubungele le dolophu ezinze kwintshona yeRhawuti. Amapolisa kwesi sixeko ajongene nomqobo wokuqatsela kolu hlobo lolwaphulo mthetho. Kwinzame zokufumanisa owona nobangela wobudlobongela obuqhubekayo, sinxokole nomnye wamalungu eqonga lesipolisa asekuhlaleni nokucele ungavezwa osichubele ngezenzo ezimasikizi zobudlobongela kule ndawo. They are fighting for corners, and if this corner, one corner is making well money, and the people are supporting the one corner, and then the other corner is getting aggressive, they're getting cross. Uluntu luthi selenguqhelekile indlela ekwande ngayo ubudlobongela. Oku kungenxa yamaqela amabini onqevu aziwa nge-Fast Guns kunye neVarados ahlala elwela intsimi yokuthengisa iziyobisi. Osichubelayo naye ucele ungavezwa uthi inzame zakhe zokulwa nesisibetho solwaphulo mthetho kule ndawo zibeke impilo yakhe emngciphekweni. One day I just seen my picture was posted on the hit list, and everybody sent me the picture, and it has put my career also at strain because of that. I could be walking down the road, walking in the area, and someone could shoot me, and one of my children could get hurt. And I mean, they know where you stay. Kuthe sisaqulunqa elinqaku amapolisa kwicandelo elichasene nemigewu anqakula amadoda arhanelwa ukuba ngamalungu emigewu. You can sit here and you say, hey, it's so quiet today, it's at least they say thank God for, and the next best thing you just hear gunshots. Okuxhalabisayo kukuba ezi zenzo zolwaphulo mthetho zinwenwela ezikolweni. My friends in class is also gangsters. And I would feel very depressed because it's my friends and they're going through such a tough time that they're going into gangsterism. Abahlali bathi amapolisa ayasilela ukudlala indima yawo. The police doesn't come and assist us, not at all. We're always having a problem with SAPS. SAPS, when they shoot, SAPS is nowhere to be found. Amapolisa athi udushe kule ndawo lufikelele kwinqanaba elibi njengoko nawo ezifumana engamaxhoba wodushe olunxulumene neziyobisi. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula obetyelele eWestbury ngolwesithathu uthe umkomishinala wephondo laseGauteng uza kudibana namapolisa aseWestbury rhoqo ngeveki ukuze avavanye amaphulo othintelo. Iqela le-National Freedom Party lirhoxisile inkxaso yalo ngakwinkulu baphathiswa ephondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli ngelithi lifuna isikhokelo esitsha. Eli qela lityhola urhulumente obumbano wephondo ngokusilela ugcina izithembiso owasekelwa phantsi kwazo zolawulo olungenachaphaza. Kwaye utyhola lo rhulumente obumbano wephondo ngokungasebenzisani namanye amaqela alawula nawo. NFP icebisa ngelithi MK Party mayibe yiyo enika uxanduva lokulawula eliphondo khona ukuze ibuyisele uzinzo kwezopolitiko inike nomkhombandlela. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Barbara Creecy upapashe izicwangciso zikarhulumente ekubuyiseleni ukusetyenziswa kwemizila kaloliwe kweli. uCreecy uthi elinyathelo lijolise ekuphuculeni inkqubo ethwaqwe iminyaka yokungatyala imali, konakaliswa kweziseko kunye nokuphazamiseka kwenkonzo. Ukwathe isebe lezothutho liceba ukuthutha abakhweli abayi-600 million ngo-2030. Umphathiswa ukutsho oku ngethuba bebambe indibano nonondaba namhlanje ePitoli. Umphathiswa wezothutho uBarbara Creecy uthi isizathu soku kukunika amathuba iinkampani ezabucala ithuba lokutyala imali ukuze kuphuculwe imizila kaloliwe kunye neendlela zokusetyenziswa kwale mizila. The rail and port freight RFI process is part of our broader freight logistics roadmap, which seeks to restore efficiency, reliability and competitiveness in the movement of goods across our country. It also reflects government's commitment to implementing the National Rail Policy 2022 and the National Ports Policy,
as well as the private sector participation framework of 2023. Waleke ngelithi bazimisele ke belisebe ukusebenzisana nenkampani ezabucala ukubuyisela isidima sokusetyenziswa kukaloliwe kweli. Watsho esithi bazisikele umda wokuthutha abakhweli abayi-600 million ngo-2030. To guide the improvement of the passenger rail system, we have set a clear target over the next 4 years, which is to ensure that we move 600 million rail passengers by the 2030 financial year. We're eager to partner with the private sector to realize this target, setting us on course to build a 21st century transport system that transcends mobility challenges to strengthen industrial competitiveness, deepen regional integration, and drive inclusive economic growth. Uqukumbele ngelithi selebethe thaca isicwangciso soku kunondyebo weli kuquka nebhanki yophuhliso yaseMzantsi Afrika. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Inkosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku ke kudesika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yasebathenjini mvanje ke masijongeni kaloku iMozulu ke leyo mbukele ekhaya siye siyiphawule ngokujonga iziganeko zamvanje ke kuMzantsi Afrika iphwelo yaqoba ngapha ekhaya kaloku phako Priska futhi kucweke kamnandi noxivakala ingqele phaya ekseni ngenxa la 9 degrees yaguquka ngomhla futhi ngo24 liye licwenka ke futhi liphumila ngaphaya ngokunjana phaya eDiara futhi ngamashumi nje mabini azakhatshwa sisine ngokubanzi imzontsundu amaqanda wakho phansi ke naphezulu lokuqala iphondo kupha bethu nephondweni lasempuma koloni impela mbukele ekhaya phaya kumantla nentshona yelaphondo njengapha koBurgersdorp kwasekuseni futhi khona la nkwanca ivakalayo ngo7 degrees ngokufuna nqwakhe phofu kumazantsi kwakhona futhi uqala dokho futhi kwasekuseni kuye futhi ke la 7 degrees kanti ke benjenje phaya kwelaphondo laseFreystata nelizinze ke kuye umbindi apha eMzantsi impela pha kwincam yalo njengapha eVelkom kwasekuseni futhi mahle phakathi ngo14 degrees kanti ku28 ngomso emva kwe dila nansi kwakhona imozulu mbukela phaya kaloku ephondweni lasentshona koloni impela ke pha kwimpuma namantla walaphondo Beaufort West umzekelo phaya kwasekuseni kuhle kumiyoli phaya emva kwedilala beyisonga imini ngo23 degrees baphila kanje kwelaphondo lapha mbukela ekhaya koNorthern Cape ngamandla mzontsundu phaya ke kumantla walaphondo kuRomani pha kwimpuma futhi ngo10 degrees wehle njalo napha koKimberley futhi ekseni asafana amaqolo okutshisa phansi lishumi nje kuphela mbukela ekhaya ngokubanzi kwakhona pha kwelaphondo lapha yako Northwest ngamandla ke kumbindi namantla walaphondo futhi mahike kwasekuseni zimvula zindudumo nje yonke lantsasa ngenxa ka16 degrees kaloku bukele ekhaya futhi ke iye ithi kaloku imozulu kwiphondo laseGauteng ngamandla ke kumazantsi nempuma yelaphondo futhi kuyanetha kuyafefa ekseni phaya koSprings naseJohannesburg ngo15 degrees kanti xa bevala usuku ngomso bavela kamandi kusasibekele ngo27 degrees nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke laseLimpopo ngamandla mbukele ekhaya futhi ke koThabazimbi kwintshona namazantsi walaphondo futhi ngo23 degrees ekuseni ngomso xa bevuka sehla njalo futhi bukele ekhaya ngokubanzi pha kwelaphondo laphaya empumalanga mpela ke kumantla nempuma yelaphondo futhi Middleburg kwasekuseni zimvula yinkwanca zindudumo nje ngo29 degrees xa besonga usuku lwangomso bukele ekhaya vuma kaloku lam ke ndivala imozulu ngephondo lokugqibela eliphaya ke KwaZulu Natal impela kumantla namazantsi xa bephala laphondo futhi kokstart ekseni futhi kuyafefa ngo9 degrees naphaya eThekwini bevuswa ngo17 degrees mla ndikuthande kangaka ajwale miyoli Iqwesile inzwakazi yaseDutywa eMpuma Koloni kukhuphiswano lukaMiss South Africa walonyaka uqhawekazi Mazaleni Nokhulele eMonti uthweswe isithsaba sikaMiss South Africa 2025 phezolo kanti ke sikushaya nemifanekiso yakhe uqhawekazi kaMnandi Mawethu.